Tuáñra ki e hátiyar dóriyoré hás goríbolla cesta goródde, náki añáráre ene repartition goríbolla cesta goródde? Te no sinilé tará sithi ine giyé keéngorí? Ar hás gorí elómdar ókkol mani en no de ki insán óde inottú golot no óibo endilla no. Házar házar golot óibo, onottú golot inoré dahái diya foribó. Ar Bangladec sorkar honódinolla no sabo de añáráre dukkót félaibolla. Kiyólla buli hoódde dekíle Bangladec sorkar hoódde íba tará no sá añára abar Bangladecor zobinot aiyóre táki. Assalamu alaikum warahmatullah. Hás gorí aijjar añárar video ba onora zeddúr faro eddúr share gorí diyo, zate maincé buzí fare. Kiyólla buli hoódde dekíle, ere bout báinne kemfor mazé tanatani gorédde, hoódde añáráre zibá repartition goríbolla cesta gorér. Maincé duane dane suala suali gorédde, hoódde añáráre ki Bormar sorkar dedde náki Mog bagire dedde. Báire añí e ciccán tuáñra duane dane no hoiyóre cúndor gorí ze tará hás gorér, taráre, taráttu mocuwara só e ciccán. Ki tuáñra sóiyi ze tuáñra ki e hátiyar dóriyoré hás goríbolla cesta goródde, náki añáráre ene repartition goríbolla cesta goródde? Te e hátiyar dóriyoré hás goríbolla hon hálot óibo, ar repartition goródde dekíle añáráre hon system gorí repartition goródde? E ciccán tuáñra taráttu fusár goró. Tuáñra etarar hodún ulda ulda duane dane boiyóre sodor bodor hotá honnán hás gorí añárar cán no, yián behétor no óibo, kintu kiyólla buli hoódde dekíle tará endilla kessú maincé hás gorí de ine rasta uddá háraf óile, zodi onora esob dóronor hotá tará ókkol maincór mukóttu fúnodde dekí. Kiyólla zehón uggúa maincé hás goittó saádde dekíle manúic íbaré cúzuk diya foribó hás goríbolla. Te íba golot goródde dekíle manúic íbaré golot tánore dahái dito. Tuñí boro bái yián golot, tuáñttu otóba bodda uzur, onottú golot ór yián ekká gorí dahái do. Kintu one direct endilla no dekí tuáñra hás goródde beggín golot, endilla ham no goijjó, endilla. Tuñí rasta dahái do, kiyólla tuñí rasta sinó de, onora taráre hás goródde, taráre modot goró. Ar taráre rasta yián dahái do dekí, tará to añárattú one beci dekér ar sinór dehér bútore. Hétolla taráre sob somoi hotágin tarár muúntu rakíba, añára repartition goródde, añára hon system gorí repartition goródde. Ar Bangladec sorkar honódinolla no sabo de añáráre dukkót félaibolla. Kiyólla buli hoódde dekíle Bangladec sorkar hoódde íba tará no sá añára abar Bangladecor zobinot aiyóre táki. Añára yó no sai de añára Bangladecor zobinot aiyóre táibolla. Kiyólla buli hoódde dekíle añárattú yó dec asé, añára yó hoódde ekkán decor manúic. Te arekkán decot aiyóre tákil mani yián tarálla beci fuñza hísabe buzá za. Te hétolla hár októt mazé tuáñra endilla cesta goró de, ze tará decólla hás goré, taráre modot goríbolla cesta goró. Hás gorí ziín añárar murubbi ókkol asé, tará añáráre endilla hoiyé de fúinnilam. Ede Arkanor zobinor mazé añárattú hámaka hátiyaror guruf laibo, tará sára añárattú honó hás no solibó. Endilla tendilla hoiyé de fúinnilam, kintu forobottí zaiyóre fúnidde, hoódde no, endilla honó hotá no, iín hoódde repartition goríbo de, repartition goródde te haré goródde añáráre? Repartition íba ki Mogoré goródde náki Bormare goródde? Te endilla hoódde dekíle sual yián tuáñra direct sorasori taráre hoó. Ki añára ki hátiyar dóriyoré hás goríbolla cesta goródde onora, náki repartition goródde? Ar repartition goródde íba ki Mogoré goródde náki Bormare goródde? Te Mog to honó aijjó decótta no, tará añáráre keéngorí repartition, tará keéngorí goríl? Endilla sual iín taráre goró na, tuáñra duane dane boiyóre tarár babote ulda ulda hotá hon mazé yián hás gorí añárar cán no, yián endilla hon koumolla dá nuksan óitte endilla kelaci. Te sob somoi ar ze tará hás gorér endilla murubbi ókkol ze tará hás gorér, taráre sob somoi e cic iín tuli do. Asóle añárar koumor hodún beci kismot hóraf de, endilla kessú ham goríya tará. Ze honó uggúa manúic hás gorér náki manúic íbaré ulda fulda hoiyóre íbaré sóiyi hammán goittó no de. Hás gorí maincóre fisali no fori onora, onora nize baze etarare rasta dahái do, cic yián na. Te tuñí etarar fisali fori faida no óibo. Etolla sob somoi onora tarár fisali no fori, bolke tará goródde yián zodi ham golot ódde dekíle, añár zana motafek tuáñttu rasta dahái don sa. Kiyólla tuñí dekó, tuñí zano de hétolla, tuñí sinó de hétolla. Ar no sinó de dekíle hétarare, tará to no sinilé tará sithi ine giyé keéngorí? Ar hás gorí elómdar ókkol mani en no de ki insán óde inottú golot no óibo endilla no. Házar házar golot óibo, onottú golot inoré dahái diya foribó. Ar golot dahái didde dekíle murubbi ókkol híine yó guccá ói no faribó, yián añárattú golot ódde, añáráre dahái didde yián murubbi ókkol guccá ói no faribó. Etolla hás gorí añárar torfóttu e hotá gán aros táibo de, onora ziyán goríba añára acá gorír, onora hás gorí zatir faidalla goríba, onora endilla kessú ham no goijjó de, ziyánor zoriya zati dhufi zagói, zati hañzi zagói, ziyánor zoriya zati ókkole hoctho fa mummikká zagói. Te añára sob somoi e ciccán tuáñrattú acá gorí, hás gorí onora zeddúr faro eddúr video share gorí do, zate tará foijjonto foóñse. Ar októt mazé Allar hañsé dua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.